eftir riðlinn. Nej, det är så mycket. Gengur Ása frænda. Jæja. Nú þetta að gerast. Ég held að séu 4 riðlar á sama spjaldi. Nei, djóks. Eru allir komnir fram? Upp? Frábært. Jón Fróði, ertu klár? Hlusta, manstu, Jóhann. Velkomin á Íslandsmeistaramót í 2025 hjá IPS. Ég ætla að minna á nokkrar reglur áður en við tölum. Arnar heiti ég og er mótstjóri IPS. Með mér er hann Gummi. Og ef það verður eitthvað vandamál þá mun Pétur vera með okkur en við reynum sem minnst að trufla hann þar sem hann er að spila. Og ef það er eitthvað sem að þarf að ræða, sem að ég hægt að ræða síðar, þá væri það við þegin eða bara senda e-mail á data.is og stjórnin tekur það fyrir. Reglurnar eru muna klæðnaði, banna við hvítum skóm og já, ég er búin að segja öllu sem er í hvítum skóm að það er bannað. Svo höfuðfat bannað, það er bannað með höfuðfat og nema að trúalegum aðstæðum. Svo eru símar skulu vera stillt silent og heyrnartól og tæki nema á læknisráði eru ekki leyfileg. Það er ekki búið í 16. umferð, við erum að tala um Íslandsmeistaramót og við höldum bara alla leið. En það hefur verið svona skáregla ef að leikurinn er komin í svona 100 umferðir eða kannski svona 70 umferðir þá búum við. Það er bara þannig. Svo er annað, það er bannað að veipa á línu, það er svolítið búið að vera því, þannig við ætlum að banna að veipa á línu og þeir sem eru í mynd að vera svolítið bara svona bannaðir, ekki vera eitthvað þángur í nefið eða eitthvað með hann, það er ekki að fá sig í vöðina og eitthvað, bara stemning. Og það sé bara línu. Ég held að sé eitt annað. Ég ætla svo að minna bara á það þegar riðlar eru búnir, það eru 2 upp í riðli og þeir sem detta upp í riðli með bara heim. Þeir sem eru eftir, þá er úrslitum klukkan 14:30 minni. En það var auðvitað á IPS, eða þess að TS-vinsattu bílkast og IPS-síðinni og Óldar.is. Þannig að, og ef það er eitthvað þá bara að spyrja mig. Riðill A hjá konunum er Sandra Dögg, Kitta, Sara Heimir, Dóra Óskars og Sandra Birgis og ég ætla að biðja Dóru að sinna þessu riðli. Spjald 12. Spjald 2 er Steinundarni, Ólöf Heiða, Tara, Kolbrún og Nett. Og það er að Steinun sem sér þannig Riðill C er Sunna Valdimars, Lóvísa, Barbara, Svana Hammer og Linda Sunna. Ég ætla að beða þau að sinna þessu riðli. Og riðill D er á 2 spjöldum og í streymi. Og 15 og 16, það er Árnísi, Brynja Herborg, María Erma, Snædís, Harpa og Eyþór. Spjald 1. Vítor, Jakob og Andrjú. Jakob, þetta byrja þig að sinna þessu riðli. Spjald
3. Pétur Úrik, Mike og Garðar. Og ég þarf að benda á það ef ég segi tvisvar sama borðið, það er að þið erum að spila þeirra stöðum, getur verið að 2 börn koma upp saman, þá reddum við því bara við búin að tala. Spjall 4 er Hallgrímur og Árni Vigfús, þetta er bara Keflavík eins og hann leggur sig. Hannes Smári, sinna þessari leið. Halli Birgir, Saga Þór, Tryggvi og Arnar Þór á spjalli 5 og að sjálfsögðu er það Halli sem sinnir þessari leið. Spjall 6, Halli Egils, Jón Skúli, Atli Jónasson og Davíð Vösturgar og það er spjall. Björnsteina, Helgi, Árni Rafn og Árni Rafn Falk og Gabriel og það er spjalli 7. Spjall 23 er Lúkas, Brynji, Guðni og Arnar og spjall 23 er hérna ofan þar sem Lúkas stendur hann í stegunum. Hérna byrjar Lúkas að sinna þessari liði. Spjall 8, Friðrik, Kolbeinn, Andri Þórðarsson og Þorbjörn, ég ætla að beða Friðrik að sinna þessari liði. Spjall 9, Jón Skúli er hérna. Spjall 9 er Hörður Þór, Atli Þór og Smári. Og Smári, þú mátt sinna þessum liði, Friðrik, þú er hér. Helgi, Björnsteina, kannski sinnir þín liði. Spjall 10 er Alexander, Antonelli og Kamil og spjall 11 er Árni Ágúst, Þórir og Arnarleif. Árni Sig, ég ætla að biðja að koma að sækja riðilinn til stelpuna hjá þér. Það er spjall 13 er Haraldur Björgvin, Skottlands er Handi og Jóhann Fróði og ég ætla að biðja Jóhann Fróði að sinna þessum riðli. Spjall 14, Bjarki Björgór, Sigur Helgi Freyr og Fannars Freyr. Og ég ætla að biðja Bjarka Björgórs að sinna þessum riðli. Spjall 18 er Edgar, Arnar Már, Stefán Lundskjöp og Logi Helgason og ég ætla að biðja Edda að sinna þessa riðli fyrir mig. Jóhann Fróði hér. Alexander Veigar, hvernig kemur þú sækir riðilinn? Axel Dims, Jón Óskar Jarsson og Kári spjalli 19. Eru allir komnir? Ok, nenni að lifa með að sinna þessu eftir augnablik. Arnar Már er vinstra orðið. No, Arnar Már is not here. Wait a minute. I moved him yesterday because Simon went away. Nei, Tommi, Sigdóm. Axel, væri til að koma að sinna riðilinu? Eða Kári, eða eitthvað hérna. Takk. Heiður, hann komið með. Svo bara eins og þeir vörðir, bera öryggi fyrir hvort öðru, banna sömvinna og bara game on!
byrjar að bóla. Hörðu byrjar að bóla þig. Þetta vel. Þetta byrjar. Come on. Munið svo að það blaðið sem gildir þegar byrjar að bóla, ekki spjaldtölvan, blaðið. Og ef þið hefði gert það núna, ok, en næsta leik ekki.
You can choose us. And then
segir bara þegar þú klárt. Já, ég tenk það alveg. Jag pullar honom.
Sunna. Życie
Já, hún var mjög nátt. Já. Var það í réttum vegg?
skrefin, þetta var skelfilegt. Afrið stíum. Barbara, Senna Barbara Nova. Hver er? Gullin. Hérna. Yeah, let's take 9 darts and move. Akkur kastaði ég eitthvað svona á hann? Það segðu.
Okei. Við erum báðar heitar. Aha. Við ætlum að byrja bara. Það er verri hótt. Bara. Ég ætla bara að byrja. Það er bara róligt. Finnlandi.
Jesús. No
Nei, hvað er að? Halló. Þú kemur hún í þetta. Ég veit, þetta er svo típist. 38.
Jesús! Hún var stefnilega að fara að spila, þannig að kannski betra að vera aðeins minni lækja með það.
Ekki? Nei. Nei, hæ, hvað segir þið? Svo er það, sko. Já.
drekka mikið. Það er svo Ég veit ekki, ég hef enga tilfinningu. Fórst í kampa? Já, fekk mér upp Jager og ég var búinn að drekka nokkra bjóra og svo fekk mér Jager og ég kom. Veist ég lendi á mótið eitthvað nýtt? Ég var hefðum þetta, er þið ekki veist það? Jú. Ég veist það. Ég er þar að vinna yfir. Núna ég er ár síðan ég tók ákvörðun að neita ekki áfengismögnu. Vil gera það? Bara meðist eins og bara ekki. Já. Þannig að ég er ekkert að fara, ég er bara mjög gladur að hafa komist áfram. Það er bara geggjað. Já. Það leiðilegstu vinnur okkar ekki komist með þetta. Já, það er leiðilegt. Leiðilegt. Hann er bara stífur og fórna líka. Já. Búin að vera bara núna síðustu vikur bara að stíga þvílíkt upp. Nei, herðu. Við erum að tala þetta. Ég er hún heitur. Þú veist, leikurinn á móti mér, Alþjóðsmeistarinn, rosalega bara besti leikur sem hann er spilað. Þetta Rosalega líka leik, sko. Já, það tók mér ekki bara nokkru 180 og... 480 í leik. Já. Hann, eitt mót í vetrarmótaröðinni, eina mót sem hann vann, það er svo leik. Það er þetta í úrslitin. Ég var með 89 aðeins og hann, nei, ég var með 80 aðeins og hann var með 66 og hann var aðeins í skiptum. Það er við þjóðskotni. Þú getur alveg átt 1-13 fyrir leik, svo leifir aðeins á honum. Já. Skilur þetta. Þetta er komið. Nei. Heyrðu, hérna, Gunni. Ég pantaði Siggi. Það er ekki komið það? Það er fyrir í apríl, fyrsta lagi. Já, ok. En það er allt í leið, maður. Ég er með eitt af líka, sko. Já, ok. Tengdason. Ég tengd þessu. Hvað áttu komið göst? Ég er svo ungur en ég á 21 árs. Já, er það? Bara að köpa sér Eikílshús og Eskifirði. Fluttið þangað. Er hann þaðan? Já. Það er svolítið ungt. Hvað segir þau? Það er svolítið ungt. Hann köpa sér einbýlishús. Ekki á þessum stað. Er þetta líka fóröldur úr sem 21? Eins og það er tvö hús. Það er hún 2 ára. Sko, hún kynnist hann fyrir 2 ára síðan. Og er fyrir austan á Neskustæði og Pindó, við Vestló. Hún átti vinkonu sem er Vestfirði, sem er frækturstráð, sko. Hún fór yfir á Vestlóttunni. Kynnist hann það, kynnist hann Vestló. Áramót fyrir á Egilsstaði fyrir framhaldsskóla þar. Eftir 2 mánuði á Vestlinn þar flytja þau bara saman á Þorðurlands á Eskifirði. Og erum búin að búa þar síðan og er að fá afhengjum á 1. júní. Bara geggjað, sko. Það er svolítið. Hún er glöð og hamingjusam. Já, auðvitað snýst það bara það, skilur. Leiðilegt ef þau fara að eignast börn og þess að vera hinum meira á landinu, sko. Við
viðurkenni það. Já, já. Heldur það sé svolítið náttúrulega. Ég er bara annars. Já, ég er bara úrslagið. Ég liður betur. FaceTime og flugvélar og... Já, nákvæmlega. Geggjaður strákur, sko. Já, frábært. Vel ættaður. Ég líka það fölgir. Já. Ég horfið í það bara hann ekki alls neitt. Ekki strax. Ég veit það ekki. Það getur allt skeið. Næstu gerðist eitthvað í nóg. Kannski fæ ég hann. Já, kannski það. Ég lofa að alla myndi það að ef það myndi vinna með úrslutinu og ég eiga hlut, kveiki ég henni. Inni. Stundum það eftir henni. En ef ég myndi vinna, þá myndum ég eiga eftir henni. Þetta eru mæta á henni að koma. Þannig að bara við ef þið mætist. Já, það er mæta. Já, það er það mætist. Það er ekki að því það. Það tekið eitt legg. Já, eða það. Nei. Ég ætla að vera pabbi á morgun. Reyna það. Nú, er konan eitthvað eða? Ég er að skipuleggja stekk. Hún sé það. Já, menn, hún sé það. Ég er að skipuleggja stekkjum. Mjög skrítið að maður er gaman til að gifta sig á þessu. Og hugmyndin er sko að einn af okkur á sveitabæ í Húsarhaldurinn. Hann bauð bara sveitabæ. Við getum bara gert margur að vittu á leiðinni. Svo verðum við bara heila helgi fyrir norðan. Svo fór ég að segja, ég er ekkert með það mikið hefði út af tímum. Hún er það, ok. Og hóðum þetta var gæt. Það skiptir mig einhver morgun með það eitthvað svona. Má farið og tekur barninu með börninu. Þú spurðum að því hvernig þið er fylgni, sko. Tíma og annað þinn. Sko lofa því að þetta er fylgni. Svona segir ég. Ég kem úr gólfinu. En á móti kemur get ég verið heima og tekið æfingu á þess að tröfla eitthvað. Ég er alltaf til staðar, sko. Stóð, það er fættið. Stóð. Stóð það. Svo er alltaf saman spurningin. Hvernig verður þið búið? Þið er dætt út. Já. Hvernig er það? Já, það er bara klukkan 6. Það orður nálægt því. Hún horfði á setangöndi. Svona, fylgdist með.
Já, hún viðurkenndi það. Sín áhuga. Já. Og fólk sko sem að vinna með ekki með sko. Já, bara Búdapest gasta fínu leikur sko. Þú svo með hún í vinninu og það var alltaf jöfnlega rosalega leikur en það. Já, það var antikafíla. Fyrst þetta við gerir 9 fyrir ægur. Já. Við verðum til fyrst við stefnum. Hver? Hann er hérna til þarna í Njörvík. Já. Var norðurlandamestari. Já. Akkurat. Þetta er þetta er svolítið svona sko. Hvað er ekki grín? Meiri, já. Það er alltaf dreifandi döndi það. Ég hafði eitthvað 180. Ég veit það. Svo kom fjórða ég bara. Nei. Ég fór 7. daginn, það lengst að sé ekki komist. Já, ákveð samt að klára. Já, ég fór 7, ég dreifði 3. Kemst ég áfram í 2012 og bara var í jafninu. Já. Bara til að prófa. Það veit það. Ég var að spila við Pintason með daginn. Ég byrjaði með 1001 og hann 500. Svo var ég bara í miðjum leik að spila þegar ég átti 200 eða þetta, eða 300 eða. Nei, ég hendi 180. Hendi svo aftur 180 og átti þá 700 með. Ég reyndi það. Já, veit það. Fór í 320 og 319. Svo kom bara svona inn í tól. Það er rétt, já. Og Hann var fyrir mig. Ég hlusti ekki til því að hann væri að hafna þetta hvað ég var að gera. En hann var alveg svo bara leiðikli og það bara NEI, ég vissi hann sig sko. En hann hlað sprengdi og ég enda með það mitt. já, fyrst er að sést á nýju fyrir leik og spila í gamla þettur Já. var skiljaði Já. síðan í liðinu. Það var að spila þettur fyrir leikna. Þá fyrir því klára leikina. Svona. 60. Ég hef bara einu sem komist á 9. bílum, sko. Hefurðu? Já. Já, hef náð 10 bílum. Það er einu sem. Gaman er því. Við erum á 10. Já, þá klára ég að stoppa langt. Stofn átta. Ég ekki nokkur 10 fyrir leik. Ég sendur allt í þetta fyrir sætt. Fór ég 30. Skiltilegt er þetta. Hvað sér þið? Já, það er byrjandi. Já, það byrjandi. Svona 70. Já.
það vitna við. Þú vissi þetta fyrsti lífsleikur. Já, fyrir því að þú sögði hérna. Ég búinn að prófa svolítið núna í 140, ég bara að ræða það fyrir það. Já, það er líka 144. Það er ekki það sama og 148. Já. Já, ég er alltaf í ákjörnu 148. Fyrir þetta? Já. Ég gera það samt. Það er ekki. Þetta sýnir hvað konum hefur lítið áhuga með þetta dagana, þannig að þetta er búin að kvarta. Já, það er alveg, það er bara, herruðu, þú segir já, ef þú vilt skiluru, en það er bara, ég veit frá þér, ef þú setur mótti skiluru. Já, ég var að sjónu, þá kom ég í landinni með morgun. Svo kem ég heim og konan bara horfði og nei. Það varst ekki bara alltaf á sjó? Eina bar. Og ég þú bara, Marko. Það er en ábyrði pólsku vörsjó. Skettur á það. Þá fór ég og rakaði mig. Það er að finna það gistinginu svo. Þetta er heiðursviðkynning. Ég var að raka hans. Ekki einu sinni eitt bjór. Jó, reyndar. Ég drakk frítt eftir þetta og reikningurinn á barnum var gerður upp fyrir mig áður en ég fór. Já. Þú veit, ég heldur ekki að borga á barnum eða þegar við fórum að borða það nokkar. Ég teki það frekar en byggarinn, sko. Ég eiga það lofnum. Nú er reikning, það er svolítið. Ekki hérna, ég er alltaf að vera. Þarna hinn með. Ég er einhverjum korgir og það var tekið eitthvað vittlust. Alltaf bara leið spönd. Vínu sem er með bíl og æðinni skilulegt eitthvað. Já, það ekki. Hann hefur reyndar unnið með þessu lífi. Ég ætla ekki að segja neitt, sko. Það er eitthvað platna mútið og skaga eða eitthvað. Þetta er cricket nellet. Krellet. Já, ég veit. Þú varst ekki dómarum að tala. Þessi telur 0 hana. Þetta er bara eins og með kúluna. Eitt.
Nei! Aftur, herru. Hún ætlar ekki að því. Hún ætlar ekki að vera það. Þetta er meira rugli. Já, voru kastinni fyrst. Þetta var falleg stökkbreytti svo. Já. Það var líka það. Heldur gott stökk. Það er Norðurkunni, eftir leiði. Það var ekki mjög það. Ég fikk leiði til að svara, en gekk ekki leiða. Seldi slutt. Ára á það? Nei. Það var eitthvað viðvinda. Það Þér? Já, við erum búin 100 manns að byrja það. Þá gerir ég það. Það heldur pílum út á fremja hryðjuverk, þá eru 100 farnir. Það er ykkur fyrir móskir. Næstum 980. Missa bara spottið sitt sko, eða? Já. Það er flottar að það er dælur. Ég klikki ekki dreysar það. Það er komið eða? Já, það er ekki svo. Ég klára hann. Hendi þeim í kvöldum og mýga. Já. Ég vil hljóma það vel. Það er satt að það er á þessum. Sem er mjög bjálað. Þetta ljótt á mig að skipta. Það er bara með það.
Það ættu allir annars, að næstu ættu að vera e-mail hvað þeir eiga að gera. Eitthvað sem allir eru að skoða. Það eru þarna 3 ból sem þarf að bíða örlítið eftir, svo við getum startað eftir í einu. Ég ætla að segja að ég spilaði allt og vel. Nei, ég slefaði áfram. Segja það bara. Sama hér. Ég átti ekkert skilið. Anna. Já. Svo það þannig að þegar sá sem tapar mér, ég var ekki. Það var næsta leik á þessu spilna. Þú spila hér og svo... Kornar kvölding. Já. Ok. Þú taka snjóðum eða þú búið baka? Hvernig er það?
Herri, það bara aftur sko. Það aftur? Já. Byrjaðu þú bara. Búla þetta. Þið megið byrja, strákar. Byrjar að búla, best af 7, munið sá sem tapar á að skrifa samspilti. Best af 7. Þeir öll, eða flestallir verður fá e-mail. Þeir stendur líka ástæðan þegar við farið ekki við. Evróma byrjar að búla. Evróma byrjar að búla.
5 eftir. Ekki 114 held ég. Já. Já, 114.
Mýrar. Já. Betra heima. Þetta annað stress í gangi. Þetta kemur svo með.
En þú? Já. Jú, hann hérna fyrir aftan Já. Er þið spila hérna? Já, maður er eins og ég bara... Það tökur 6 eftir mér. Já, lengra. Ekki að fulla kasta? Það er bara að mesta. Super lagi.
Sta fyrir mig. Passo via.
ég tek 6 og þú að gera. Já. Það er ekki brókið. Þrjár á hausu. Fyrir henni leggkastin.
Það er rétt.
restin. 15 eftir ekki? 15 eftir ekki? Ha? 15 eftir? Nei ekki?
30. Já,
Ég sé ekki raskat, það ekki komið. Þetta er næsta tókum. Það ekki hér. Ég held að það sé ekki 10. Það er að tala um það. Þetta er ekki sjóasteikur. Já, það gefur við á. Eða færi.
rosalega, það mest spennandi að vera komin niður lókuðan og þáttarsleik. Ég held að lenda í því mjög oft í dag, sko. Það þú veist, verður bara að píla, þetta bara mjög oft, sko. Helviti. Bara maður að passa sig á hausinn. Já, það minn vestur óvinnur. Já, það er aðeins að opna það. Ég alveg þannig líka. Hringdi pappa. Það er svona borga marga nú. Veskið, það var bara kortið tilbúið. Leiðið gegn fram. Það er búin að það fór mikið fyrir. 10.000. Já. Það byrjar ofta að vera kortið. Æval. Það var morgun líka, sko. Það var ekki góðin í þessu. Við kurum eftir morgun. Hvað sér, ég er ekki. Ég er ekki morgun. Ekki að spila. Verður kannski. Já, varst að breyta? Nei, ég held hann bara að breyta. Það er bara því að skældi ég lustu hérna. Það er svona aðeins spennandi byrju. Það er hörður, nefnilega hörður. Gæti verið. Það gæti verið. Það er nokkur sem það er að rögla. Geim allir glasið. Þú má tapa ykkur í dag, eða? Fullt af vikið. Já. Þú voru við búin að tapa í dag. Ertu búin að tapa leik? Já, ég er það. Fyrsta skiptið ég sá það, ég hef maður þetta. Já. Þú segja mér að Matt og Björns hefur unnið. Svo sátum við með bygg. Bjössi meðli saman. Matt og Björns, þeir eru bara með. Svo sátum við með ekkanum. Ok. Hvað er þetta? Gleymið aldrei. Já, Matt og Björns að það geta. Já. Þú veist að ræða það. Hvaða byggar er þetta? Þú voru líka kveikt á þig. Þú voru líka ít á 1000 mættur. Já, það er Þórarinn Pálsson, það er ekki ég. Nei, Hvað heitir þú? Jón Jónsson. Er þú ekki að skrifa? Ég er ekki að skrifa. Hér er svo Þórarinn. Það er ekki danstók. Nei, hann er upp. Ég meina, ég er reyndið það líka. Það er ekki. Það er að sleppa. Langar ekki að skrifa? Jórið er volkur þessu leikinu. Já, það er bara svo leiðis. Víaplay og Alla helstu miðla. allir bækir. Þið erum að spila sem þetta. Það er nú annar mál. Já. Það er mjög
Bara 10. Já. Það kastar mikið í höfuð. Ég klár sko. Það tekir bara 3 og svo koma. Þú fyrir að bóla. Ekki meiri gúlið. Þú skemmtir. Ég reyndi að vera bara langt frá það. Gangi við það. Já.
Góðan daginn, sko. Ég hef bara orðið hérna, ég er svo blindur og öðru, sko. Ég held þetta verið þrefandur. Já, það er springt. Býtum, þessu endar hann ekki. Það er skrifið. Ekki náttúrulega rétt, bara. Það er rosa ykkur. Það bjargaði mér. Samt alltaf vonið með þetta.
Já.
Það var hvað? 74. Já, eitthvað 64. Það var flott. Klikkar núna. Já, þetta er hugleikur. Þetta er það sem hann hugsa. Verður þetta. Svíðast. Engin tími, strax kastar. Maja. Ég reyndu. Það er enda rauður, sko. Nýja bílur. Bólur enda. Nýja bílur. Þetta heitir 90+ bílur. Það er eina sem er breytt, þið skiptir bílur. Ég ætla að skilja líka. Ég kalla 1000 bílum og byggur. Það er ekki áður.
Eyvaldur. Þetta er 75, já. Ok, nei.
Ég er að býja til mér núna. Nei, ekki þú. Sunna á fyrir búluna. Já, Sunna, hvað er það pílum í dag? Það er 6, já. Tutu. Give on.
setið fyrir mig.
Fylgdu eftir þér. Jesús.
40. Nei.
Og MAC. Let's go,